Di hamuna raja ni hulahulanami. Di partingkian on, di ari na uli, di ari na denggan on, ro do hami raja ni pamoruonmuna marga Aritonang, laho mandapothon hamuna raja i hulahula Rumapea Situmorang Sipitu Ama. Dalannami pasahathon juhut na tabo, tudutudu sipanganon. Molo tung songon on dope na boi tarpatupa hami rajanami, las ma roha ni raja i. Dohonon ma songon hata ni situatua: Sitima inna sigompa, golang ma pangarahutna. Tung songon on dope na boi tarpatupa hami raja ni pamoruonmuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Emma, manjalang ma. Boru na burju, ro hami nuaeng sian pomparan ni ompunami Ompu Tua Situmorang na laho pasahathon dengke sahat, dengke simudurudur, asa sahat ma na uli na denggan tu joloan ni ari on. Sauduran tu dolok tu toruan ma tong boru nang bere helanami tu joloan ni ari on, amangboru, tumpakkon ni Amanta Debata. Amangboru, ndang na mangkolit hami, alai pe molo tung na mangkolit pe hami, tarida ma na niholit tu joloan ni ari on. Asa dohononnami songon nidok ni situatua: Tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami amangborunami tu hamu saluhutna pamoruonnami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Siborok boti ma, amangboru. Emma tutu. Toe. Salam sehat ma hita. Simudurudur, dengke tio, dengke simudurudur, dengke sahat. Sai udur ma hamu tu dolok tu toruan di mangulugahon keluarga barumuna on. Asa gabe ulaon na denggan, gabe keluarga na baru hamu, di jolo ni hita natuatuamuna, tarlumobi di jolo ni Debata. Alani las ma rohamuna, boru, on, bona dohot hamuna hela. Olo. Di hita. Hami dohot borunami. Parhiteannami do on pintanami tu Amanta Debata. Olo. Di hamuna borunami. Anggiat ma dipasaut saluhut sangkap ni rohamuna tu joloan ni ari on. Tung songon on pe na boi tarbahen hami simarhisian natuatuamuna, dohononnami ma: Tintin ma tinopa, hodong lais ni ruma. Tung songon on pe na boi patupa hami, Tuhanta ma na pasaut pasupasuna. Jadi dung sidung annon, tulang nasida sire hupasahat hami ma tu hulahula. Oke, baik, teman-teman. Kalau teman-teman melihat di sini tadi sudah saya bikin sedikit tulisannya. Jadi ya, ini memang masih melakukan penyampaian ataupun dengke tio ataupun bisa dikatakan dengke simudur-mudur. Jadi dilengkapi dengan boras, furnitur di ini semua adalah sarana, ya. Ini sarana ataupun sebagai jalan memohon keberkahan dari Tuhan kepada kedua mempelai. Ya. Dan di sini kita melihat nanti ini sampai berurutan dari ompung, dari orang tua, dari dongan tubu, ataupun dari pihak-pihak lain yang bersangkut paut dengan keluarga besar yang melakukan pesta adat pernikahan pada saat ini. Ala so hurang singkop dope, tulang. Nah, setiap udah menyampaikan dengke simudur-mudur selalu diberikan boras sipir ni tondi, yang artinya agar kedua mempelai selalu dalam perlindungan Tuhan dan digenggam oleh doa oleh siapa saja atau orang-orang yang datang ke sana untuk mendoakan mereka berdua agar rumah tangganya kelak berjalan dengan baik ataupun sesuai dengan harapan para undangan yang datang di sana. Dan di sini juga kita melihat hal yang sama, ya, teman-teman. Dan memang ini tradisi budaya Batak ini sudah dilakukan turun-temurun oleh generasi sekarang dan sudah lama dilakukan oleh natua-tua najolo yang telah dibuka. Seperti itu kurang lebihnya, teman-teman, ya. Teman-teman di mana pun berada, jangan lupa di-like, di-komen, di-subscribe ya channel kita, Malou Official, agar teman-teman terus mendapatkan berita-berita unik, budaya-budaya yang ada di Nusantara, khususnya yang ada di budaya Batak Toba. Salam dari saya, ikutin terus, tonton terus sampai habis, teman-teman. Mala Official 01. Buat teman-teman konten kreator yang ada di luar negeri, baik di dalam negeri, salam dari saya. Terima kasih sudah berkunjung. Silakan tinggalkan komen-komen dan saling mendukung satu dengan yang lain. Terima kasih sebelumnya. Songon nidok ni na matua, asa titip ma tinompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na tapartua hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Boti ma. Parrohahon hamu sipanganon i. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Dison ro do hami tulang rorobotmuna, di hamu pamoruon nami, asa pasahat hamu jo sipanganon tu hula-hulanta Hutagaol. Asa mangudurhon hula-hulanta Hutagaol, mangudurhon na denggan tu joloan ni ari on. Jala mangudurhon pinompar ma on di hamuna. Jala di on ma dengke tio, tio ma pansarian di hamu tu angka ari na mangihut. Asa songon nidok ni natua-tua ma dohonon nami. Tintin ma inna na tinompa, hodong lais ni ruma. Tung songon on pe dengke na hupasahat hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Torcok hamu, torcok hamu tu hula-hulanta di sana, Hutagaol nangkiningan. Dison ro do hami sian bona tulang ni amongmuna, ompungmuna, Ompu Sunggu dohot Raja Gukguk. Pasahathon dengke sitio-tio, dengke simudur-udur tu hamu pahompu nami naung mambuka parsaripeon, manjalo parbagason saur matua tu di bagas ni Tuhanta. Jadi sai tung tio ma tutu tu joloan on aek mual laho inumonmuna, bohal ni ngolumuna, jala udur ma di hamu angka las ni roha nang pasu-pasu marhite tangiang na pinasahatmuna tu Tuhanta, asa jumpang ma tutu na jinalahanmuna tu joloan ni ari on, dapot ma na niluluanmuna. Songon hata ni situatua ma dohonon nami tu hamu pahompu nami, asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi patupa hami ompumuna tu hamuna, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Tu bariban, tu bariban, tu bariban. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i di bagasan tingki on, di naung manjalo pamasu-masuon parbogason hamu pahompu nami. Dison di balga ni roha nami, di las ni roha nami, ompungmuna marga Pakpahan. Ro do hami mamboan indahan las dohot dengke, dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke na mokmok. Dohonon nami ma hasahatan ni dengke on tu hamu pahompu nami, asa tu tiona ma tu joloan ni ari on pansamotan ro dapotonmuna. Jala hipas-hipas ma hamu di na laho mangalugahon keluargamuna. Jala dohonon nami ma dengke simudur-udur, mangudurhon anak, mangudurhon boru ma hamu tu joloan ni ari on. Songon i ma pasahaton nami, dohonon nami ma songon hata ni situatua, hipas ma hamu manganhon, jala sai godang ma pinasuna. Boti ma sian hami ompungmuna marga Pakpahan. Boti ma da pahompu nami da. Tajalang. Hula-hula naposo, dison pahompu. Nunga be tutu dijalo hamuna pasu-pasu parbogason sian bagas joro i, anggiat ma tutu rumah tangga na denggan hamu tu joloan ni ari on. Jadi dison diboan hami dengke simudur-udur, asa udur ma na denggan, udur ma angka na uli tu joloan ni ari on. Diudurhon Tuhanta i ma tu hamuna pasu-pasu marhite angka parenangkonon dohot angka boru dohot angka na uli tu joloan ni ari on. Jadi dohonon nami ma tutu songon hata ni natuatua, tinitip ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi dengke na tarboan nami sian hula-hulamuna naposo, ba sai godang ma pinasuna.